2. Yeah. Asambe man. Yo. I-music sokulesikhathi sayiqala thina, sokulomango silokhe sihamba thina, enda futhi asidinwa, siyala siqina ekithi sikubona sikhipha lina. Siyazi bakhona abazabuya behleke bekutshela ukuthi yekela, wena uyehluleka, lokhu kuzakuyenza uyaluhlupheka. Kodwa mina ngisithi ngithemba ukukhuleka, sengike ngaphefoma phambi kwabantu bangakobisi ngxenye kathathu. Othi ngile nhloni uzangibona kuphakathi, selijala ungibonela phansi njengomhlabathi. Ibizo selibhoda selikrosa airport, ngoma ziyahamba zingaqeda ukurekhodwa, kusuka ekhanda imusic isiloda, vele ulungiselele ukuvula ifolder. Keep going, ungapheli amandla, qhubeka uyenza khonokhu okuyenza, ungalalela abantu bayakwisela phansi, abanye bazobuhlungu ngalokho kuyenza. Impilo injalo yaya, abantu bayasola yaya, abazi ngobuhle yaya, babuya ngobubi yaya. Inkulumo zitshiyene, labantu batshiyene, abalendaba ezimbi ngawe bona babizeni, bakhanya ngedale bonke sebebuthene, ngokusinda kwakho madala sebelindeni. Ukuhlebele funa ukusebenzela kanzima, awukadumi basakubona njengomuntu oyisilima, ngeke uhlanyele wena ungazange walima, kufanele uginqe ukuzwa, don't stop ugijima, ungalalisa kulalutho oluhamba, even ungama ukuhlabela uyaswela ojayivayo, kodwa ungakhuthala awubona okubambayo, noma ungaba njalo bayavela bakusondayo. Qina ungabi le ndaba lalokho, emalini yakho mele uhlalule lokho, abagangayo umdala uzabazwisa ishokhu, ethi the end basaphela befanele mo. Keep going, ungapheli amandla, qhubeka uyenza khonokhu okuyenza, ungalalela abantu bayakwisela phansi, abanye bazobuhlungu ngalokho kuyenza. Impilo injalo yaya, abantu bayasola yaya, abazi ngobuhle yaya, babuya ngobubi yaya. Keep going.